Alright guys, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. Nagbabalik tayo guys. Dito tayo kay PH Park maglalaro mga idol. Laruin natin si Wild Bounty Showdown. Let's go. Unang bunal. Wild Bounty Showdown. Okay. Sana maka-max win. Paranas ng max win, idol. Bagang pusang gala. Alas! Uy! Sayang. Shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Thank you sa mga nag-share. Nagpuso ng ating live. Magandang gabi, mga idol. Good evening! What up guys? Maulang gabi na naman mga idol dito sa Cebu guys. Ulan na sad! Grabe! Uy! Sayang! Times 100 na sana yun. Unang bunal. Nagbigay agad. Unang buy bonus guys. What up? Shoutout. Dito tayo naglalaro guys kay PH Park. Meron silang 12 pesos free dito mga idol. And meron din silang first deposit bonus guys na up to 120. Yung first deposit mo idol dito guys. Alright. Buna lang ng konti. Sige. Normal spin muna guys. Shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang gabi guys. Shoutout kay Nissan Dalgan. Paldo ka sana ngayon Lods. Uy, thank you idol. Sana kayo rin guys. 50 minimum cash in dito guys and 100 minimum cash out. Sir 9.
Normal spin muna guys. Yun, nag-scatter. Let's go. Sana may laman. Sir 956. Baba ng bigay. Mamaya guys, maglilista tayo mga idol. Check ko muna tong mga nagpa-cashback guys. Kung legit. Mamaya mga idol, maglilista tayo guys. Big win. Okay, mag normal spin muna tayo guys. Normal spin muna. Okay, Rocky. Scatter ulit! Pusang gala ka. Ang baba ng bigay. Oy pa, sure idol Edmar. Kailangan natin ng sure bands para makasali ng ating ruleta mamaya idol. Dako pa normal spin, sabi ni Gian. Minsan guys, yung normal spin dito malaki yung bigay mga idol. Aabot minsan ng 100x guys pag swerte ka. Or 60 plus multi. Kahit normal spin dito mga idol, masarap tong magbunal guys. Si Wild Bounty guys. Oy, nagpaparamdam yung scatter. Update tayo ng 20. Let's go. Sana makachamba pa. Oy, salamat na kay Kaloy. Awit Kaloy, anong nangyari dol? Hindi ko talaga makita yung pangalan mo dol kung nag-register ka nga. Wala kasing nag-register kahapon at ngayon, Lods. Walang nag-register kahapon at ngayon, idol. Idol akong cashback. Wala pala gini mo na tagaing. Gandang bigayan kay Peach Park Jilly Dol. Sabi ni Pamela. Paldo ba idol? Pamela. Umaldo ba Lods? Oy, chamba-chamba lang yan guys. Bet and gamble responsibly mga idol. Chamba-chamba lang. Minsan maalat din guys. Putik. Dead spin. Awit. Yan, bunal pa. Pusang gala. Okay, try natin sa 50. 30. 30 bits. Baka makachamba tayo dyan. Oy, sino pa yung dinalista guys? Hello kay Rosette. Okay, Abu Bakar. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Oy, bunal. Sige idol. Nice barrel.
Putik! Alas! Nice! Uy! Sayang! 64x lang. Sayang! Ang baba ng mga tumble tumama. Pero goods pa rin guys. 64x! Gagi. Alo! Pusang gala. Wala, magkano yan? Magkano pala yan? Ang laki pala. Yun! Pusang gala! Normal spin, 3-5. Putik! Lo! Paldo, nag-scatter pa! Grabe naman! Lupit! Wild bounties! Sige idol, bukya na to guys. Bukya na to mga idol kasi nag-big win na. Ay, nice one! Nice, sombrero idol. Not bad. Back to back. Inanti baring. Okay, lista. Back to back. Nice one. Last idol. Uy, sayang. Not bad. Umabot pa rin ng 1K. Back to back guys. Pusang gala. Gravity! Huy, nag-dead spin ng putik. Isang bunal pa, Lods! Sayang! Oy, King. Wait. 1K lang. Okay, not bad. Normal spin lang yan. Gravity! Nag-back to back. Alupit talaga ni Wild Bounty, guys. Wild Bounty Showdown. Lipat tayo kay Lucky Nico. Agnes. Okay, lista natin. Lupit mo idol, Wild Bounty. Pa-dead spin muna tayo dyan. Pabawiin muna natin si Wild Bounty guys. Patalo muna tayo. Para next na laro natin pagbibigyan tayo ni Wild Bounty. Yan, Queen. Nice one. La, grabe! Pusang gala! 5 piso lang yan, gagi! Ala, paldo sana kung 10 bits. Grabe, 1 cow! Lupit! Namimigay si Wild Bounty ngayon. Ang lupit. Paldo. Wild Bounty. Gravity. 5 peso lang yan guys. 1-2 na. Sa pang malupit na bonal idol. Dead spin na. Uy. Sige pa idol. Sombrero. Ang lupit guys. Thank you. Sakto yung pasok natin ngayon kay Wild Bounty. Thank you, idol. Ang lupit. Grabe, guys. Ang lupit talaga. Pusang gala. Lo. Ang lupit ni Wild Bounty. Nagpaparamdam na naman yung scatter niya. Okay, batsi na. Hindi na ito magbibigay, guys. Okay, last one. Patalo muna tayo. 5 peso lang, guys. Patalo tayo 5 peso. Para bukas. Baka bigyan tayo ulit bukas. Pabawiin muna natin si Wild Bounty. Baka magtampo to bukas. Sige idol. Dead spin muna. Putik. Ayaw pa rin. Ayaw patalo guys. Ayaw niya magpatalo gagi. Okay. Nice one. Nice. Pusang gala naman. Alas! Uy!
Bawi tayo. Ang lupit ni Wild Bounty. Ang lupit ni Wild Bounty ngayon. Nagwala guys. Sana di tayo matalo mamaya. Uy, putik. Okay, dead spin na. Okay. Okay, kumain na si Wild Bounty. Idol, baka naman. Idol! Pusang gala! Nice! Pusang gala! Ala, nagkakupit pa ng 5 kyaw. Pusang gala! Ang lupit ni Wild Bounty. Nice! Gravity! Thank you, boy. Grabe, nagkakupit pa ng 5 kyaw. Grabe, guys. Swerte naman. Grabe. Alupit ni Wild Bounty. Okay. Patalo muna tayo, guys. Pa-dead spin muna tayo. Lipat na. Bukas ulit. Okay, thank you, idol. Balikan natin yun bukas. Grabe. Try natin mag-Lucky Nico ngayon. Baka magbibigay din ngayon. Baka naman. Okay. Ito na lang muna, guys. Wild Bountido. Usang gala. Ang sarap ni Wild Bounty. 50. 10 muna, guys. Okay, maglilista tayo. Miriam Lopez Money 3. Kay DC PMP Palistadol. Okay, thank you guys sa mga pumuso mga idol. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Yan, Cres. Lupit ni Wild Bounty. Nagwala ngayon. Ropa Mayor Mac. Back to back big win binibigay. Palistadol. Okay, dyan. Jefferson. Okay, yan. Chris. Landon. Okay, Agnes. Okay, guys. Lista tayo mga idol. Lista. Update tayo, guys. 20. Hintayin natin mag-scatter sa 20 bits. Let's go! At maglilista tayo lahat ng may sure bands dito sa ating comment section, guys. Ililista natin yan para sa ating ruleta mamaya. Ang lupit ni Wild Bounty. Tagal mag-scatter. Okay, Rinanti Baring Bonaldol at si Rodel Palistadol at si Rocky. Okay.
Si Sandalgan. Mark Christian. Si Miguel. Paldo na ba yan? Magkano yan? 500. Okay, not bad. Jose Makalan Jr. Okay, Lods. Okay, Gerson Transporte. Mark. Okay. Bomba pa, idol. Hintayin natin mag-scatter si Wild Bandido, guys. Pusang gala. Oy, nalista na, guys. Monique Lorenzo. Dead spin. Josephine. Nice. Queen. Ayaw mag-scatter, guys. Ayaw mag-scatter. Kunat, guys. Muchacha. Putik. Awit naman. Scatter duel. Okay, upbeat daw. Oy, nalista na Josephine. Si Francis Patricio. Okay. Hintayin na lang natin mag-scatter to, guys. Di na lang tayo mag-upbeat. Kamatalo pa. Okay. Lista. Needle. Oy, sana pumalo. Oy, magandang gabi sa inyong lahat dyan, guys. Shoutout guys. Laging mag-ingat. Maulang scatter na naman, mga idol. Dito sa Cebu, guys, umulan na naman ng malakas. Baha na naman, mga idol.
Baha na naman guys. Wala. Alas. Okay, hintayin ko na lang mag-scatter to guys. Baka pag nag-upbeat tayo, matuluyan tayo. Sayang. Uy, big win. Kasunod ng big win, scatter na yata. Okay. Try natin mag 30. Kasunod ng big win, scatter na yan. Pusang gala. Yan. Paldo pa. Ten. Okay. Ayaw tayo bigyan guys. Ang kunat ng scatter, gagi. 10. Bagang king. Wala guys. Oy. Van Arceta. Okay. Basta may share, Vans. Lista natin yan guys. Kunat dol. Idol, palista daw si Frankie. Okay. Mendoza. 6 dicks po kasi restrict. Oy, na-restrict. Sige, dol. Walang problema. Ilista natin yan. Yung mga na-restrict. Pwede na yan, guys. Isang share, mga idol. Para di kayo ma-restrict, guys. King Putik. Wait. At maraming salamat sa mga nag-share ng ating live ngayong gabi, mga idol. Mga pumuso dyan. Thank you, thank you. Putik. Sige pa, idol. Big win pa. Isa pa. Ayaw mag-scatter. Okay, scatter na. Grabe naman. Ayaw mo mag-scatter, idol. Sige na. Pusang gala ka, dol. Hintayin natin mag-scatter to, guys. Walang buy bonus dito, mga idol. Oy, Miriam, nandito na yung pangalan mo, Miriam. Miriam Defensor. Oy, Miriam, nandito na. Miriam Lopez. Okay. At si Mafilin Sulit. Magandang gabi, ma'am. Huwag pilitin, idol, sabi ni Renan Tibaring. Magbibigay ito mamaya, Lods. Hanggang 15 kyaw lang tayo. Pag di pa rin, wala. Bachi na. Okay. Mag-scatter to, mga idol. Naputol yung live. Anyari. Palista. Rating. Okay, thank you sa mga nag-share. Yan, Chris De La Cruz. Palista rin. Yan, Chris. Yo, nag-scatter na. Sana sulit, guys. Unang scatter to, mga idol. Sana bigyan tayo ng solid na paldo. Alas. Nice! Binigay! Pusang gala! 600 lang pala yun. Bakit ang baba? Ang daming alas tumama. Okay, not bad. Yung gitara dito, mama. Nice one. Nice gitara, idol. Pusang gala. Ibigay mo na yan.
Paldo guys. Paldo dito kay Peach Park. Yan. Bagang. Alas. Putik. Alas idol. Yun. Nag 1-8 na. Thank you. Okay. Reaching na lista na. Yori palista. Oy. Nandito na yung pangalan mo. Yori. Thank you sa pag-share, Yori. Magandang gabi, Yori. Nice one, Jack. Queen, idol. Queen. Sayang. Ala, laki ng multi natin. Ito na yung paldo, guys. Pag tumama to ng malupit na high symbol. Sayang. Yun lang. Dead spin na. Pusang gala times 15. Yan. Queen. Nice. Nice gitara idol. La 37. Paldo. Gravity. Pag makunat guys, malaki talaga bigay. Pag makunat sa scatter mga idol, napaka-solid. Okay. Normal spin lang yan guys. Alas, bigyan mo ng alas. Sayang, ala, 20x na tayo, gagi. Ala, mag-scatter pa! Bigay mo! Pusang gala. Hindi na mag-scatter, malaki na yung bigay niya. Baka malugi na daw siya, guys. 4K normal spin. Sobrang kunat kanina, guys. Solid. Solid yung bawi, mga idol. Oy, back to back. Mag-scatter pa to guys. Try natin 10 piso. 10 piso lang guys, kalma lang. Kalmahan lang natin. Baka matalo guys. Okay. Grabe. Pangalawang slot na nilalaro natin to guys. Paldo na naman kay Wild Bounty. Namigay rin kay Wild Bounty to guys. Thank you. Si Super Ace kaya. Try kaya natin si Super Ace. Try natin mag-jelly guys. Pagkatapos ng 30 free spins. 30 free spins. Auto spin pala. Pagkatapos nito guys. Sana maambunan na ulit. Sabi ni Hyzero. Ay, show. Escalona. Queen dul. Pusang gala dul. Okay, ayaw na. Try ko muna mag Super Ace guys. Total may paldo tayo. 10 bits lang guys ha. 10 bits lang. Try natin mag Super Ace. Di pa tayo tumama ng malaki dito kay Super Ace. Sa low bit. Okay. Sige dol, bunal ka. Bunal. Okay, lista tayo guys. Lahat ng may share buds ulit. Uptime. Lord Salim ako. Okay, idol. Hyzel Escalona. Ayan, Super Ace. Nalista ka na, idol. Try natin mag Super Ace. Okay. Pusang gala, King. Hala. Putik na Super Ace. Sobrang kuna. Okay, bahala na.
Nawala na yata yung Unleash Scatter ni Super Ace, guys. Triple. Nanahimik na si Super Ace ngayon. Anong nangyari kaya kay Super Ace ngayon? Hindi na nag-trending yung Unleash Scatter. Wala nang Unleash Scatter dito, guys. Nalugi na yata to. Si Super Ace. Hindi na namimigay ng Unleash Scatter. Kahit Paldo, wala na. Si Super Ace na lang yata yung di pa natin natsambahan ng malaking bigay, guys. Di pa tayo pumaldo ng sobrang laki kay Super Ace. Sa Lobets, pusang gala, Speed, Heart, Queen, nice, Jack. Uy, sayang. Scatter na. I-scatter mo na yan. Awi. Nice. Club. Putik. King. Okay guys, wala na. Oy, Super Ace Deluxe daw. Sige. Try natin Super Ace Deluxe. Try natin Super Ace Deluxe. Try natin yon kung meron dito, Lods. Wala yata. Super Ace Deluxe, wala, dol. Absent dito si Super Ace Deluxe. Naku, wala. Wala man, dol. Lampas na. Lumampas na pala. Gagi. Totoo ba? Super Ace Deluxe. Ay, ito pala. Ay, putik. Okay, solid daw to guys pag nagbigay. Sige, try natin. Di pa tayo pumaldo dito guys. Try natin mag 20. Let's go. Di pa tayo pumaldo dito. Solid daw. Sabi ni Renanti Bareng. First page. Oy, thank you guys. Itin nyo. Daot ng mata guys. Hindi na kita mga idol. Kois Papa GG. Mark katabi nun. Ang hirap sumamba kay Deluxe guys. Di rin lumalabas yung 20x dito pag nag-scatter mga idol. Oy, nalista ka na Nita nyo at si Agnes. Nandito na yung pangalan nyo guys. Heart. Nice. Putik. Oh, sanggala naman. Tagal nito mag-scatter guys. Wala, talo na. Grabe. Matagal din to mag-scatter mga idol. Oh, sanggala. Ala, gagi. Big win. Ang baba ng big win. Queen. Jack. Heart. Jack.
Ay, palas. Idol pasali. Ang pangit din namimigay yan, Lods. Kaya nga guys, huwag nyo to laruin. Huwag nyo tong laruin guys. Sobrang kunat nito mga idol. Siguro pag marami kayong paldo guys, pwede nyo to tsambahan. Pero pag konti lang yung puhunan nyo guys, GG kayo dito kay Super Ace Deluxe. Wala pa akong nakita nanalo dito na malaki guys. Putik. Nice. Hello. Jack. Hello, gravity. Okay. Baba talaga. Nice one. Nice. Pati big win guys. Sobrang baba. 240 lang. Renson. Okay, idol. Renson. Hintayin mo mag-scatter, idol. Sabi ni Mark Christian. Okay. Hintayin daw natin to guys. Kaso talo na ng 1K. Pusang gala. Queen. Speed. Alas. Boy. Nice one. Ay, putik. Hala, grabe. Pusang gala. Oy, Kois. Kois, nandito na yung pangalan mo, Kois. Uy, alas, ace. Putik, idol, ace. Cutter. Okay, guys. Punat, guys. Lucky Fortune. Sabi ni Malvin. Lucky Fortune. Kay FC. Sige, Lods. Happy Fortune din. Madamot yan. Grabe guys. By bonus daw tayo guys. By bonus daw. Baka dito daw magbibigay. Okay, 800. Let's go. Isang by bonus mga idol. Sana makachamba nga. Let's go. Paldo, idol. Jack. Nice. 20x. Ay, putik. Hala, wala. Walang pag-asa. Pusang gala. Sige pa. Bunal. La, 20 times, gagi. Ay, pusang galang layo ng bigay ng wild. Yun lang. Yun lang. Wait. Okay, bawi lang guys. Muntik nang makabawi. Let's go, isa pa. Cute ng 20 times. Try natin. Let's go, let's go! Palista kay Jerry. Jerry Pangilinan. Crystal. Crystal Hanubas. Putik. Ang cute ng 20 times, gagi. Pusang gala. Ayaw tumama, guys. Yun lang. Okay, bawi tayo. Bawi pa rin. By bonus pa tayo isa, guys. Bawi pa tayo, mga idol. 20. Puti.
Okay, bawi lang guys. Bawi lang. Okay, isa pang buy bonus. Let's go. Let's go. Sana tumama yung 20 times. Sobrang cute magbigay ng 20 times. 6 times. Nice one. 10 times. 20. Ala, 20 nga. Queen Idol. Pusang galak ka. Ayaw magbigay ng... Ayaw itama guys. Yung 20 times na wild. Yauti. Yati. Ay, pusang galak. Ang cute magbigay. Okay. Sige. Okay, dead spin. Ala, putik, nag-big win. Okay, sabayan natin yung big win by bonus. Let's go. Zyrel, nandito na yata yung pangalan mo, Lods. Ay, pusang gala. Nagmamadali. Try natin mag 50. Isa lang. Dalawa. Hits, idol. Hits! Pusang gala ka. Ayaw mag-hits, guys. 5! Uy! Wait. Ala, ang kunat ng putik. Scatter mo na yan! Awit ka, boy. Awit! Ala, pusang gala. Wala talaga. Walang pag-asa. Okay, balik tayo sa 20. Sayang. Ayaw pa magbunal guys. Sobrang kunat ng putik. Walang pag-asa pumaldo dito kay Super S Deluxe mga idol. Huwag nyo to laruin guys. Sobrang kunat. Ubus yung puhunan mo dito mga idol. Pusang gala. Dinaya na. Queen. Putik. Wala talaga. Hey. Eh, baka naman. Pusang gala ka, boy. Pusang gala. Ayaw talaga, guys. Okay, try natin sa 30 pesos. Last buy, last buy. Wala sa 20, guys. Let's go. Balik tayo kay PG mga idol. Si PG yung namimigay kanina. Pinapasarap lang sa una. Wait guys. Palista si Dave. Lord Bokya. Ala, pusang gala. Patay tayo dyan. Speed. Speed, idol. Nako. Alat. Pinapasarap lang sa una. Gagi naman. Sabay bawi na lahat guys. Sabay talo. Patay tayo dyan boy. Binawi na yung paldo guys. Patay. Okay.
Pusang gala guys. Grabe. Double. Laki ng talo natin dito. Heart double. Ace 4 times. Ayaw talaga. Scatter pa boy. Pusang gala. Last na dyan. Uy, grabe talaga. Uy. Grabe guys. Walang quintance lahat na to. Buti pa siguro si Super Ace. Last na talaga. Nanggigigil ako sa iyo boy. Grabe, sobrang kaburaot. Diamond club. Patibong yung 20x. 4 times. Grabe naman. King double. Jack Queen. Pusang gala. Queen spade double. Diamond 4 times. Hits. Diamond Wala double. talaga. Nako. Sayang. Bachi na. Bachi na guys. Dito tayo kay Piñata mga idol. Paldo tayo kay PG kanina. Okay. Swerte! Pusang gala na. Wala na, naubos na yung swerte natin. Alas. Naubos na yung swerte guys. Pusang gala. Scatter. Tamaan mo idol, big win, isa lang. Isa lang loads. Sayang naman yung 15x mo idol. Thomas! Request loads. Almighty Zeus Empire under Micro Gaming. Hala, grabe. Hala, kinain lahat. Micro Gaming. Okay. Sige nga. Patay dol. Nagpaparamdam yung scatter. Nagpaparamdam yung scatter! Lumagpas na naman! Hala! Hala! 100 peso bet yan! Sana may laman, gagi. 100 peso bet yan, boy! Nice! Pusang gala, 10x agad! Nice! Hello! Times 10 yan! 2.5 agad. Ala, 2.5 agad. Ito na yung bawi guys. Sabi ko na, paldo kay PG. Nandito kay PG yung bigayan mga idol. Gravity bagang! Nice! Times 15! Bagang! Ala, 20 cow. Ala! Pusang gala! 20 cow! Woo! Ala, paldo! Ala, 30! Ala, 30! Gagi, boy! Gagi! Nice! Pusang gala! Ala, nakatawa yung... Ala, 30 ka. Grabe tawa mo, Lods. Ala, 30 ka. Ang dami pa nating spin, gagi, boy. Ala, pusang gala, boy. Ala. First time. First time tumama yung 100 bets natin, guys. Ito na yata yung pinakamalaki sa 100 bets na paldo. Pusang gala. Woo!
Impas utang. Ala. Grabe naman yan. Selfie muna guys. First time. Ala putik. Nagbunal. Normal spin lang guys. Tumama gagi. Solid. Solid boy. Solid. Pusanggal na. Ala, may puhunan na tayo. Last buy. Patsi na. Ruleta na guys. Buti na lang lumipat. Buti na lang guys lumipat kay PG yung palduan. Grabe. Woo! 11 kyaw. 11 kyaw, 44 kyaw. Tumama sa 100 bets. Grabe talaga. Ang lupit. Talo na, pumaldo pa. Yan, namimigay pa rin. Grabe yun guys. Solid. Nice one, King. Kahit di ka na magbigay, boy. Okay. Balik mo yung puhunan. Gagi, paldong paldo. RJ Palista daw. RJ Montaño. Sino pa guys? Si Muhammad. Migay tayo ng pang-scatter guys. Okay. Okay, batsi na. Batsi na guys. Ruleta na lang tayo. Okay, maglilista tayo guys. Sino pa yung dinalista? Muhammad, nandito na yung pangalan mo dol. Charina. 9k yung puhunan natin dyan guys. Grabe, namimigay si PG. Minsan maalat rin yan. Pusang gala. RJ Sara. Nanding. Andre. Okay, Andre Aquino. Andre Aquino. Yun, a big win. Oy, Carla. Si Miss Carla. Mar Luis. Oy, nandito na lahat ng pangalan nyo guys. Chucky. Oy, let's go. Spin na natin. Let's spin the wheel. Pang-scatter guys. Okay lang ba guys? Pang-scatter 10 yung pipiliin natin tapos tig 100 Gcash.
Pang scatter lang to guys. Mamaya guys, balato tayo. Sa mga di pa napili dito guys. Okay lang ba guys? Pang scatter. Kayo naman, panglaro nyo guys. Panglaro guys. Panglaro nyo to guys 10 pipiliin natin guys. 100 Gcash. Okay, 10. Babaan natin. 10 guys. Pang scatter lang to guys Shuffle natin. Sana mapili. Okay lang boss. Sige, 10 guys. Maraming chance yan. Let's go! Unang winner. Send na lang kayo ng screenshot guys pag kayo napili. Oy, si Rodel. Si Rodel. Oy, si Daisy. Okay, remove natin yan. Hindi pa daw nalista si Ginaline Locino. Oy, nandito na yata pangalan mo doon. Let's go! Pangalawa! Pangalawang winner. Thank you guys sa mga tumambay dyan. Pang-scatter nyo to guys Kayo naman magpalago nito mga idol. 50 lang minimum deposit dito guys. Pwede nyo i-deposit yung 50. Pwede nyo i-load yung 50. Okay, Mar Luis. Pangalawa yan. Okay, pangatlo. RJ Pacaldo. Oy, Cram. Si Cram. Let's go, let's go. Shuffle, shuffle. Pangatlo na to guys. Ito pang-apat. Si Rocky. Grabe naman yan, Rocky. Hindi pa ba nalo? Rocky. Okay, si Jerry. Uy, dalawa yung pangalan ni Jerry. Pang-apat na yun guys. Ito pang-5 mga idol. Si Mark Christian. Send kayo ng screenshot guys Okay, pang-6. Pang-scatter guys, 50 lang yung minimum deposit dito guys. Pang-load nyo yung 50 tapos yung 50 pang-scatter. Baka sumama guys. At meron silang libre na guys. Na 12 pesos bonus pag nag-download at nag-register ka dito mga idol. Okay, si Ralph. Pang-7. Grabe, pang-7. Mamaya ulit guys. Baka pala rin pa tayo mamaya. Pang-7 si Carla. Idol, hindi ko ma-screenshot. Ni-remove mo agad. Okay. Si Carla nga. Pang-8 na guys. Grabe, ang malas nyo talaga guys. Pag di pa rin kayo napili. Oy, balikan nyo guys. Pwede kayo, pag after ng live natin mga idol, pwede kayo mag-screenshot sa replay. Forward nyo na lang yun guys. Si Miguel. Wala, si Miguel. Last one. Last one. Magandang gabi guys. Thank you mga idol. Grabe guys. Yung mga di napili guys, maglalaro pa tayo mamaya guys. Baka magka-copy tayo mga idol. Si Jao. Sino yan?
Si Gel de Camus Piscadero. Okay. Ito na yata yung pang-sampu mga idol. Thank you. Thank you guys. Magandang gabi mga idol. Magbabalik tayo guys.